Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгэ УАЗ массыыналаахтары күрэхтэһиннэрэр быйылгы кыайыылаахха бириис харчынан. Горнай улууһун Кировскай нэһилиэгэр иккис төгүлүн булчуттар айаннара диэн УАЗ массыыналаахтарга күрэх ыытылынна. Тэрийээччилэр республика үрдүнэн маннык күрэх бу эрэ нэһилиэккэ ыытыллар диэн бэлиэтииллэр. Быйылгы күрэххэ бастаабыт хамаанда 100 тыһыынча солкуобайы тутта. Горнайтан Роман Дмитриев. Улууска иккис төгүлүн ыытыллыбыт булчут айана күрэх Кировскай нэһилиэгэр УАЗ массыыналары түмтэ. Манна түөрт нэһилиэктэн ол курдук Маҥаныттан Мохсоҕол, Октябрьскайтан Ойуун Уһун бастакы уонна иккис хамаандалара, Бэрдьигэстээхтэн Амгор уонна Суоппар хамаандалар, Кировскайтан Кировскай уонна Аһыма хамаандалар, уопсайа сэттэ экипаж кыттыыны ыллылар. Тимир көлөлөр тоҥуу хаары хайытан айаннаабыттарын таһынан булка сыһыаннаах араас түһүмэхтэри аастылар. Эр дьоннор өйдөрүн-санааларын түмэргэ булт хаһаайыстыбатыгар, ойуур хаһаайыстыбатыгар айылҕаҕа харыстабыллаахтык сыһыаннаһыыга турууламмыт күн диэн өйдөбүллээхпит. Старт аччыгый алаастан саҕалаан улахан алааһынан ааһан кураанахха түмүктэннэ. Айан уопсай уһуна сэттэ километргэ тэҥнэстэ. Бастаан уолаттар ойбон алларан уу таһаардылар. Дьэ ол эрэ кэннэ массыыналарыгар олорон айаннарыгар хоҥуннулар. Бу кэннэ иккис түһүмэх иитиллэн турар хапкааны табатыы буолла. Ытыыга мөлтөөтүлэр дьэ дьоннорбут. Ытыытын биһиэнэ ытыыбыт хапкаан иитиллэн турар буолан, ону хапкааны истэхтэ биирдэ бараллар. Кыра хапкаан, аарба хапкааны иккилээх биирдээх быһыылаахтар. Иккилээх эбит. Ону тыахтар ону эһиннээ биирдэ бараллар. Үстүү хапкаан турар. Ону тахтан эһиннээ биирдэ бараллар. Уонна то бу бөрө хапкааны иитиитэ уонна то ол мас эрбээһинээгинчэ син этэҥҥэ оттон обычный наар буолар туох буоллаҕа ити. Наар тоҥуу хаанынан бараллар уонна күөлтэн күөлгэ икки күөлү нөҥүө түстүлэр уонна бу ходуһаҕа таҕыстылар. Сындылҕаннаах айаны суолга көрсүбүт түһүмэхтэр моһоллорун барытын инники ааһаннар, дойдулаахтар аһыма экипажтара бастакыннан биэтэккэ кэлэннэр өрөгөйү билэн 100 тыһыынча солкуобай уу харчыннан бириискэ тигистилэр. Ыарырҕатарыта муус алларыыта ыарахан оҕус этэ. Туоннааҥыта ытыыбыт үчүгэй, эрбээһин мас эрбээһин эмиэ үчүгэй, капкаан иитээһин эмиэ үчүгэй. Барытыгар ини үчүгэйдик ытынным. Былырыын кытта дьыппыт, былырыын эмиэ бастаабыппыт. Биэтэккэ киһинэн Октябрьскай нэһилиэгин ойуун ууһун иккис хамаандата кэлэн 40 тыһыынча солкуобайга тигистэ. Оттон үсүһүнэн эмиэ Октябрьскай ойуун ууһун бастакы хамаандата биэтэккэ кэлэн сүүрбэ тыһыынчаны тутта. Ытыыбытыгар ытыыбытыгар тахалаалыы бастакы ытыыга. Почти бүтэйиннээх оҥнон муратта ти. Барыларын хитэн үһүскэттэн таҕыстыбыт дьаҕата. Уруулга мин. Бу Ковров Степан диэн. Бу Семенов Харитон уонна Иванов Илья. Маннык күрэххэ бастыгытын кэлбиттэр. Аа, бастыгыбытын боруобаланныбыт бу. Тан эйиттэн үчүгэй эбит обобай. Бэйэ уазик элбэх, онон эйилтэн эйил элбэх буолан кэлиэхпит кытта аҕай. Кыл мүччү түһэн төрдүһүнэн биэтэккэ кэлбит Бэрдьигэстээх суоппар түмсүүтүн УАЗ массыынатын уруулун уопуттаах суоппар Анатолий Федоров салайда. Массыынабыт барыыта үчүгэй эрээри ытыыга бытаардыбыт диэн санааларын үллэһиннилэр. Экипажым буоллаҕына түөрт киһиттэн тутулуктаах эбит, манна ырыатын эбит. Хаар айаҥҥа урут кыттар буоллахпына суоппар уонна туох буолар диэн штурман. Манна буоллаҕына туга элбэх көрүҥнэрэ араас-араас ытыы, мас эрбээнэ, ойбон алларыыта ити эмиэ дьикти эмиэ биир түнэн көрдөххө үчүгэй баай эбит. Инники үчүгэйдик киһи эрчилиннэҕинэ эн кисиэхэ эбэбит диэн аатым. Ол инники хаар айаҥҥа кыттыбыт буоллахпына, наар массыына айана буоллаҕына, манна уже бултуга сыһыаннаах буолар эбит. Тэнньэ диэн быыбатка кэллим, оннуттан массыына бэйэтин көрдөрдө, үчүгэй кыра тиийбэтэ диэн эрчиллиибит суох. Сааскы аһаҕас халлааҥҥа ыытыллыбыт тимир көлөлөр күрэхтэрэ ыраахтан-чугастан үгүс көрөөччү дьону түмэ тарта. Тэрийээччи Кировскай нэһилиэгин дьаһалтата булчут айана күрэҕи улуус таһымыгар эрэ буолбакка, инникитин киэҥ далааһыннаахтык республика таһымыгар таһаарыахтарын саныыллар. Санатар буоллахха, билигин республикаҕа сылын ахсын ыытыллар Байанай күрэҕэ бу нэһилиэккэ төрүттэммитэ. Роман Дмитриев, Горнай улууһа, Вести.